Jotno no lamsogo ani new blog inke ang tapok mai chana nai tongo de sitok bai inke ang tini mai chabai khangke na kisa ani para o berai nai inke ni rok nai tongbai di so tabok ke chang no thang tongai hang gari bai sakla bai kenai ke finally tabok ke no shok phale ha omo ke dada ni bsajuk inke sakla ke phaika matro no umai jagai gaslei rok khoi pe Mungkin baitrong ni no faijak no harcha thowing baitrong ni oro bai faidi hi ho jang kaba or jaga os faima pai ha so ke nai din ni rok ani baitrong ni nok dini ke ang kisa phunuk nai ang no wongke na amatro goi malai akongoi si bidi roksak ni pogoi pe ha ke te waisa prosang ni rok no ma phunuk sinai mungkin bai tirong ni nok bai ingke na mia amaro oi sungoi tongo tabok ingke phani tiffin no khaibe akombai bai nok huani hi balti rok na jak angke nangmaya ba humalia hai naima tong ha mungkin lijani thangjak nai rok teddy bear rok angke angke na bai ni manai rok nai di naithokma angke bai rok no phaike tong thokjak mani tebo kachang ke ekdom clean ke tongo angke bahai tong thokjak angke amke na godres hai showcase angke yang ke sakla sate kuproi reilang kaponi yang itu sok sakao yang kena teido oi teido jadi pipi dok kena tiga serum penogin ini rok na kena naitok nairok kena naitok jak sogo nirok bahai injak komen kaisadi Chini oro kele nang godres rok kaisa pas kroi baini oro le nai di kai bisuk godres naitok dong naitok jak mani angke na angke pen kakak mano sima mani gelang ma angke yang kepo godres no yang kepo aine naijak nai toma pomang rok hosa sia naitok angke hagak sok lah ekdom clean haisi yang ke bai thomani room bai ke ble nok hoi tongo yang nok singa bo huani mangi ready angke bai ni scooty yang ke matai room omo ke bishokormo hama sakai mani khibijak ekho bishokormo matai khina or tongto toino o yang digi train layo noho jagata o yang digi noho jaga aro ni sini nok ni sini noho jaga phwayo kaisa lai thanga amo khena yaksma para school ke oro saka on baitra nakta ke amo ke yang ke blena yang trong ni nok phuno gogira nono yang ke baine kitchen room yang ke yang trong ni nok yang chelang ke cha nongoi tong achogoi amo nok ang je khasi ke nok mani betung mang hantak sana kahama kho berani sito o yang rong rojak berani si bahaya singya kotak chara yang ke noganti yang ke tito ko janai rok song ke tabok song mai ti chabai akhumbai lijano school lo hostel lo tuyan thang tongal ha angbo poroni school hostel rok no ya khong ke ba nai te hi thang dongo tonobo toirai te hi ke nirokani blog no nai tongi paisa jora amo ke ani bai sakla ke oyang asok jak side ba gari ma kamani stong thokjak lamani salia
khakjai rok kisa ke sigla sajak boni yang sigla tarai rok yang keplena lija. Asa sih hai. Hello guys, welcome back in my hostel. Gini rok koi jana tongai bara. Dini logira. Dini logira. Anta tani channel la like, comment, share, subscribe kai badi boni video langka nai thogo. Kita ile. Subscribe kai nak ta bang bani ke bell icon click kai ta. Adik ini nak sing hai nai legira pa hai pu. Tang la. Hostel le. Oleh boroni hostel yang keplena dah betul itu thomani kanang lebar thuba borok isini borok keparoina laija amo kharasusu bumo pa baika ke ma tong pai bai jaja usarai serai masale loi stong poi amo lija tagro mani bo loi stong jaja serai ke lija siaro ni torpo yang keplena cela porises bak sakes mato ai sipu ale te sahana ngai sipu angkin khakamani nang jaglia khakamani moteng jaglia ta finally jang tak phiro goi tonga ha phiro goi tak mono bazar thanga nai tongayo nirok nogoi mankhana news channel logo mo news kajak mo rasta baimani amo angkin songmaya ta amo biang side tabok si mogol bai thamai nogo amo kha mono bazar road mono bazar santi bazar hanta bo road kuaksak tabok ke sang sok philele ha mono bazar kesawo bazar din rok ungya ba borok rok ba sakrita rasta le hai nei khana haile ke sang yang bazar ketal digi thanglai liya oro no tonglai sinai tamani hamale bazar din bo ungya ba yang moi thai phalnai rok kring nai ke yang no oro no bag khaila ta gari yang bag khai yang gori na liga no asas watai ses phaijak ke pepek sepek na singnai ha watai bujaga wawo jaga wayasi yang sang yang thangma dikla si waya yang la kwang ma si waja watai